Үтүө күнүнэн! Биһиги бүгүн биир дойдулаахпыт Василий Егорович Васильев Харысхал сэтинньи 29 күнүгэр саха норуотун суруйааччыта буолбутунан киэн туттан, үөрэн-көтөн туран кини төрүтүн ууһун туһунан билсээри бииргэ төрөөбүт балтыгар Александра Егоровнаҕа кэлэн олоробут. Үтүө күнүнэн, Александра Егоровна. Үтүө күнүнэн. Александра Егоровна бэйэҕит тускутун кытта билиһиннэрэ Биһи буоллаҕына, биһиги буолла уопсайынан Соморсунтан төрүттээхпит. Мин былаана аҕам былаана Егор Михайлович Васильев, ийэм былаана Екатерина Екатерина Васильевна Жиркова диэн оттон Васильева буолла диэн. Иккиэн былаана 47 сыллаах аҕам эһэриттэн кэлбитин кэннэ холбоспуттар. Онтон была биһи бииргэ төрөөбүт былаана бэһиэ этибит. Биир улахан эдьиийим былаана, улахан эдьиийбит Мария Егоровна Иванова былаана Чурапчыга олорор. Үйэтин тухары финансовай техникум бүтэрэн булгаахтарын үлэлээбитэ. Уонна пенсия тахан билин быйыл хеттоҕун туолла, былырыын хеттоҕун туолбута. Онтон былаана ити убайым былаана Баһылай Дьөгүөрөс Харысхал кэлэр. Кини кэнниттэн былаана Кузьма Егорович Васильев диэн убайдаах этибит. Ол былаана 73 сыллаахха армия сылдьан Кытай границатыгар өлбүтэ. Короче, кытайдар өлөрбүттэрэ дуу, короче, случайно туха авария диэн буолбута. Только туга да точно биллибэт. Ол кэнниттэн былаана Егор Егорович Васильев диэн убайдаахпын. Кини уонна туха били туох ЕГУ филиалыгар били туохтарга уруккута ким диэн этэй Аркадий дии ол онно үйэтин тухары ол онно физкультура үлэлээтэ онтон мин мин буоллаҕына туох Новосибирскайдааҕы полиграфическай училищены бүтэриэхпиттэн ыла быһа типография үлэлээн бараммын печатнигын үлэлээбитим уонна пенсия тахаммын олоробун билигин. Уонна былаан убайдарым былаана бары иккиэн улахан убайым былаан сахалыын бүтэрбитэ, кыра убайым была физкультурнай институту бүтэрбитэ. Диэн ол оннук специальностаахтар. Дьиэ кэргэттэрэ иккиэн этон бары семьяларбыт. Эдьиийим былаана икки оҕолоох, уже оҕолор уже улаатан онтон бэйэлэрэ пенсиялаатахха чугаһаан эрэр. Онтон былаана Баһылай Дьөгүөрөс икки оҕолоох. Улахан кыыһа буолла финансовый короче туохтаабыта финансовый бүтэрэн кандидатскай көмүскээн үчүгэй буолаары дьэр улахан кыыһа экономическая наука аҕа. Онтон уола былаана Кузьма Егорович диэн былаана Тайваҥҥа олорор. Тайваҥҥа олорбута уже уонча сыл буолан эрэр. Ол онно кини тугунан гидынан иһин үлэлиир. Ол онно уже олорбуттар ыраатта. Кэргэннээх. Кыыс былаана икки оҕолоох, улахан кыыһа студентка. Быйыл туох Санкт-Петербург үөрэнээччи быйыл бүтэриэхтээх эмиэ экономическайы. Онтон уола былаана Тис класска үөрэнэр куоракка гимназияҕа, классическай гимназия үөрэнэр. Кини буоллаҕына икки сиэннээх ол Баһылай Дьөгүөрэбис. Мин биһи дьиэ кэргэн буоллаҕына икки оҕолоохпут. Кэргэним буоллаҕына Семен Иванович Терентьев. Биһи 12 сыл холбоспуппут, онтон быһа кини Манна ЖКХ-ҕа водаҕа үлэлиир. Быччаҥалытын Бодоловском куоппардыыр. Онно былаантан икки оҕолоохпут, улахан уолбут былаана Станислав Семенович. Кини былаана эмиэ тугу бүтэрбитэ саха тылын, журналистика саха салаатын бүтэрбитэ. Журналистика өттүгэр, короче, киниэнэ былаана туох диэн этэ. Туох буолуохтаах театрга били туох этэй? Короче, кинилэр били туох критик буолуохтаах литературный критик литературный работник диэн билэрбиттэр онтулара кинилэр театрга критик иһин буолуохтаахтар гынан баран кини манна икки сыл туох сыллаабыта первый школаҕа ол кэнниттэн былаана идэтин тосту уларытан диэбиккэ дылы билин бэйэтэ чааһынай предприниматель курдук үлэлиир. Уонна быйыл былырын депутат буолбута Мэндигиттэн Соморсунтан тухтан. Онтон былаана кыра уолум былаана Михаил Семенович былаана кини юридическай бүтэрбитэ Ясханы. Уонна юриһынан үлэлиир тугунан следствие начальнигынан Сунтаар Сунтаарга үлэлиир икки оҕолоохтор кинилэр икки уоллаахтар кэргэнэ былаана эмиэ Анна Анна эмиэ милиция үлэлээн баран уже пенсионерка Онтон Станислав Семенович былаана икки кыыстаах улахан кыыһа былаана тохсус кылаас кыра кыыһа үһүс кылаас кэргэнэ былаана эмиэ били Хомусунтан төрүттээх Татьяна Николаевна диэн кини ол куоракка сээскэ үлэлиир Онно бүттэ буолаах дии. Василий Егорович төрөөбүт дойдутун оҕо сааһын, дьиэ кэргэнин айар үлэтин олоҕун туһунан кэпсии түһүөххүтүн. Атын Василий Егорович былаана кини миигиттэн почти тоҕус сылаҕа, ол иһин былаана мин били кыра эрдэхпинэ уже баран хаалла дии ол иһин кини оҕо сааһын наһаа үчүгэй билбэппин. Ону былаана ити эдьиийбиттэн ыйытабын былаа дии. Кинилэр эдьиийбинэн туохтар икки сыл икки сыл разницалаахтар былаа дии. Ону кыра дьон былаана наһаа мэник наһаа мэник били мэнигэ олороллор былаа дии. Наһаа мэник этэ диир туохха туохха барытын үнтү хайа түһэн олох наһаа тэтиэнэх эбит. Кыраһыдьан. Ону күнү быһа өрүскэ үтүөлээн таххар этибит диир, олох өрүстэн таххыбат оҕолор этибит диэччи эдьиийим. Онно былаана кини былаана, ону биһи Мэндигигэ кырдьаҕас эбэлээх эбиппит, ол эбэбит былаана олох хаамай таптыыр оҕото эбит кини. Инньэ гынан былаана, короче, кини оскуола үөрэнэҕэ киирэн баран туох дииллэр дии Осонну үөрэҕэр да наһаа куһаҕан оһох быһалаах, тука наһаа мэник мэниги бэрт буолан бисиэни паартатын олох чугаһаабатаҕа дииллэр, наар бисиэнэй паарта олорор этэ дииллэр, ону буоллаҕына ити били Баһылай Гольдеров былаана саха тылын үөрэтэ була кинилэргэ. Ону буоллаҕына наһаа минигин иһин наар остуоланы олордор үһү. Ону дьэ остуол ону дьэ боппуруос биэрдээнэ остуоланытын быга-быга дьэ мин эппиэттиибин дуо да мин эппиэттиибин дуо диэн наар оройго охсуллар этэ дииллэр. Наһаа мин эгэбит үһү короче кини. Оны мин өйдүү мин кыра дьэн өйдүүбэт өйдөөтөхпүнэ була кини наар кинигэ ааҕан тахар этэ. Постоянно кинигэ ааҕар дьэ ол кинигэтиттэн дьэ күлэр олорор буолааччы олох. Наһаа ынырык кинигэни ааҕар быһыылаах хара хараҕа онон олох мөлтөх мөлтөх этэ уопсайынан. Наһаа кини били туох ынырык кинигэ ааҕар диэн наһаа хайыллар этэ. Короче, биир дьоннорбут былаан, төрөппүттэрбит былаана, мин аҕам былаана туох үөт бэтэринээр этэ үһү. Инньэ гынан былаана ийэм былаана дьиэҕэ олорор этэ, ону биһи киэһэ аайы былаана маннык урут маннык туох лаампа буллаа дии. Билигин кудук от суох. Били кыраһын лаампатынан иһин от тохтоон онно биир остуол тула олорон эрэрбит постоянно папабыт наар хотугу сааҕар этэ. Дьэ хаҥа хотугу улуус кэлбит буолла олох урут хотугу улуус диэн этибит да. Дьэ хаҥа хотугу улуус кэлбит буоллаҕына хаҥа кинигэ хайаабыт былаана паапабыт дьэ барыбытын маннык маамам паапам онтон дьэ ортолоругар мин ону маны эдьиийдэрим уойдан улаанарына постоянно кинигэ ааҕар этибит. Дьэ киэһэ аайы дьэ оннук кинигэ ааҕар этибит. Дьэ онно дьэ сөп буолуо онно манта сөп буолуо киирэн утуйун диэн дьэ хаһан дьаассын буоларын кэтээн аҕай биэрэр этибит. Ол кинигэбитин дальше ааҕаарыбыт. Короче, биһини уопсайынан төрөппүттэрбит былаана наар маамабыт наар үөрэх айдаан наада сөп. Чэ хайда эрэ бары үөрэниэххитин наада. Олох эрдэ үлэһит короче эрдэ үлэһит буоллун диэн ол эдьиийбин ахсыс кылааһы бүтэрбитин кэннэ финансовай техникумҥа үөрэттэрэ ыыппыт. Оччолорго буоллаҕына били туох буоллаҕына биһи элбэхпит, ону буоллаҕына оччолорго паапабыт эрэ үлэлиир, дьон ол эдьиийбит былаана дьэ үрдээҕин хата бастаан утаа баран баран наһаа ытыыр этим диир этэ. Дьиэтин ахтан кыра буоллаа дьон түөртээн эрэ барда ини. Онтон былаан дьиэһин кэнники үөрэнэн үлэһит буолан биһини барыбытын үөрэттэрэн осанын биэ эдьиийбит биһиэхэ билин олох хаамай главнайбыт. Мамабыт, папабыт баланы эрдэ өлөн хаалбыттара, папам большой төрдөн тоҕуһура өлбүтэ. Хэттуун, эми хэттуун сыллаахха иннигэнэн былаана биһини ол маама эдьиийбит көмөлөһөн биһи улааттахпыт диэн уонна маамабыт баланы эмиэ ыарах баайыта, иннигэнэн эмиэ эрдэ өлбүтэ. Иннинэн былаана биһи хайаабыт. Чэ ол эдьиийдэрбит, убайдарбыт туһунан биһи убайбыт, мин кыра убайбынаан кинилэр биһини улаатыннардахтара дии. Оннук. Баһылай Дьугурас былаана ол кэргэнэ Галина Васильевна былаана кини бэйэтэ идэтинэн английский тылын учуутала. Уонна өр баай куруоҕа үлэлээбитэ. Онтон билигин пенсиятахан Санкт-Петербурга ол сиэнин үөрэттэрэ сылдьар. Оннук. Василий Егорович Харысхал диэн псевдонимы тоҕо ылбытый? Короче, биһи буоллаҕына биһи урут хаалбыт Харысхал диэн Харысхал диэн ааттаах Харысхал дииллэр этэ гынан баран кини буоллаҕына дьонтон бэйэтин хос туга Харысхал диэн ааттаабыта биһи аҕабыт. Ону баран кини буоллаҕына 5 саастааҕар буоллаҕына кинилэр была Григорьев Жилин Петровичтыын Хомсуҥҥа наар үөрүн тухары үөрэттээбит киһи баар диэбит. Ол олор кытта дьукаах олорбуттар эбит. Олорго булана оҕо турбат ыаллара эбит ол Григорьевтар. Ону булан мин папам булана 5 саастааҕар туох кэлбит кинилэргэ удаҕан кэлбит үһү. Ол ити эдьиийим кэпсиирин иһэ. Аны удаҕан кэлбит онно булана дьукаах олороллор была дим дьоннорбут кытта эһэбин эбэбин кытта кинилэр уонна дьоммун кытта онно буллаана кэлэн баран хайаабыт. Короче, бу уолу кытта оҕо төрөөтөҕүнэ, бу уол төрөөтүн кытта бу уол хоонньугар иһи уолгутун 5 сааһыгар дылы олох араарбаккаҕыт, уктаххытына биирдэ эрэ киһи буолуо диэбит буоллаҕым. Уонна баларна паапабар чугуһу-чугаһы паапам урут диэн кэпсиир этэ. Паапабар чугуһу-чугуһу тиэрэ баран түһэрүө. Дьэ бу уол хараҕа наһаа уоттаах, наһаа наһаа туохтаах дьэ киһини куттуур дии-дии тиэрэ баран түһэр эбит уонна бу уолу баларна постоянно олох хайдах төрөөт онно кыныхыт суоҕа бу оҕоҕут эмиэ оҕо буолуо диэбит. Иннинэн балана ол олор балана ол оҕолоро төрөөбүтүн кэннэ араас мин паапабын иитэ ылбыттар. 5 саастаах уолу. Онно былаана иитэ ылан бараннар ол 5 саастаах диэн наһаа кыра диэбиттэр. Ону хайдах оҕо көрбүт эбит буолла диэбиттэр. Постоянно наа кини көрөр эбит. Ону былаана өссө аҕалара былаана ол анараа уол аҕата кинигэ тэлиэгэ оҥорон биэрбит. Дьэ онно ол оонньуурун быыһыгар постоянно ол оҕону наа соһо сылдьар постоянно түүннэри күннэри дьэ ол киниэхэ биэрэн кэбиспиттэр. Онтон былаана хайаабыт наһаа түкүрэ дьата үөһэ тииккэ тахан олорор үһү папа. Ону былаана дьэ көрдөһөн аҕай түһэрэллэр үһү дьэ хоһун көр көр диэн аны баланы аны маачаха маамата туох баай эбит кыраанах баай диир наһаа мөҕөр уонна наһаа кырбыыр этэ диир этэ онтон былаана аҕалара үчүгэй баай оҕонньор эбит дьэ ол дьэ көрдөһөн ааттаан аҕай түһэрэн дьэ хоһун көр диэн хайаабыт Наар кинини көрөн уол 5 саа уол оҕо 5 сааһа буолбутун кэннэ аны ийэтэ аҕата иккиэн өлөн хаалбыттар. Иннинэн төттөрү аймахтара ииттэрэ биэрбиттэр, онтон аҕам была дьонугар барда дии. Иннинэн баран ол удаҕан хараас эппит үһү бу уолу олох Дьөгүөр диэн ааттааман олох мантала кини харысхал буолар диэн. Ол ол аатын ити сирдэнин оҥостон кини харысхал буола дьэбилли. Ол Жилин Петрович былаана аны былаана били хин маны кэлэ бара ол көрбүт оҕотун хин көрө булла дии. Кэлэ бара сылдьан кинилэр арылаахха олороллор эбит мин дьонум мин папам была мэндигэ олороллор была дии. Иннинэн школаҕа 10 сааһы били киирбит үһү ол оҕону көрөн папа. Онтон былаана аны сэриигэ барарыгар былаана ол Жилин Петровиһа былаана абаҕа үөрэнэр эбит олорор эбит детдомҥа. Онно былаана аны эбээт маамата икки түөрт лэппиэскэ оҥорбут үһү сэриигэ барарыгар. Ону иккитин ол дьэ бырааты хаалларан барбыт. Ону бу олох кыдьан да баран усанан быраатын наһаа үчүгэй хааннар этэ олох. Дьэ сотору-сотору баран баран кинилэргэ баран дьэ бирибиэккэлээн кэлэрдэ. Ону били кырдаатын ииппит буолан, көрбүт буолан били уже чуп-чугас баран биһиги төрөөбүт курдаһын быһаах эбит. Инньэ кини ол аҕатын аатынан харысхал диэн буолбут.